Dɔwɔwɔwo ta 18. Paulo ƒe dɔwɔwɔ le Korinto. Le nu siawo megbe la, Paulo dzo le Atene heyi Korinto. Afi ma wòdo go Yudatɔ aɖe si woyɔna be Aquila la le. Wodzi Aquila le Ponto, eye eya kple srɔ̃a Priskila wonɔ Italia tsã, gake Kaisaro Claudio va de se be woanya Yudatɔwo katã le Roma dua me. Esia ta Aquila kple srɔ̃a ʋu va tsi Korinto. Paulo yi ɖasrã wo kpɔ, elabena enye avɔgbadɔwɔla abe woawo ke ene. Enɔ wo gbɔ hewɔ dɔ kpli wo. Paulo yia Yudatɔwo ƒe ƒuƒoƒe si le dua me le Dzudzɔgbe ɖe sia ɖe dzi, hedzroa mawunya me kple Yudatɔwo kple Helatɔwo siaa, eye wòƒonɛ ɖe wo nu be woatrɔ dzime. Esi Silas kple Timoteo tso Makedonia va ɖo Korinto ko la, Paulo ɖe asi le nu sia nu ŋu hetsɔ eɖokui na mawunyakaka kple ɖaseɖiɖi na Yudatɔwo be Yesue nye Kristo la. Ke le ale si Yudatɔwo tsi tsitre ɖe Paulo ŋu sesĩe, eye gawu la, wonɔ busunyawo gblɔm ta la, Paulo ɖe asi le woƒe nya me, eye wògblɔ na wo be, miaƒe ʋu neva miawo ŋutɔ ƒe ta dzi. Nye asi megale miaƒe nya me o. Tso azɔ dzi yina la, magblɔ nyanyui la na ame siwo menye Yudatɔwo o. Ale Paulo dzo le ƒuƒoƒea, eye wòge ɖe aƒe aɖe si le ƒuƒoƒea ŋu la me, heyi ɖanɔ aƒea tɔ si woyɔna be Tito Yusto la gbɔ, ame si nye Mawusubɔla. To Paulo ƒe afi ma nɔnɔ me la, Krispo, si nye Yudatɔwo ƒe ƒuƒoƒemegã la kple eƒe aƒe blibo la me tɔwo katã xɔ Aƒetɔ la dzi se, eye wòde mawutsi ta na wo. Korintotɔ bubu geɖe siwo hã se eƒe mawunya la trɔ dzime, eye wòde mawutsi ta na woawo hã. Gbe ɖeka ƒe zã me la, Mawu ƒo nu na Paulo le ɖeɖefia me be, mègavɔ̃ o, nɔ nya la gbɔgblɔ dzi, eye mègazi ɖoɖoe o, elabena meli kpli wò, eye ame aɖeke mate ŋu atsi tsitre ɖe ŋuwò o. Ame geɖewo le du sia me siwo nye tɔnyewo. Nu sia do ŋusẽ Paulo ale wònɔ Korinto ƒe 1 kple afã sɔŋ, henɔ Mawu ƒe nyateƒenya la gblɔm. Ke esi Galio nye dziɖula le Akaya nuto me la, Yudatɔwo wɔ ɖeka ɖe Paulo ŋu, eye wokplɔe yi ʋɔnui. Wotsɔ nya ɖe eŋu be ŋutsu sia le amewo hem be woasubɔ Mawu le mɔ si mesɔ kple se la o dzi. Esi Paulo ke nu be yeaɖe ye ɖokui nu la, Galio xɔ nya le enu hegblɔ na Yudatɔwo be, ne mi Yudatɔwo ɖe miele nutsotso nam tso nu vlo wɔwɔ aɖe alo amewuwu ŋuti la, anye ne maɖo to mi. Gake esi wònye nu si ku ɖe nyawo kple ŋkɔwo kpakple miaƒe sewo ŋuti la, miawo ŋutɔwo mikpɔ egbɔ. Nyemedi be manye ʋɔnudrɔ̃la le nya siawo me o. Ale Galio nyawo do goe le ʋɔnudrɔ̃ƒe la. Ameha la do dziku vevie, ale be wodze Sostene, si nye Yudatɔwo ƒe ƒuƒoƒemegã la dzi, eye wolée heƒoe nyuie le ʋɔnu la ŋkume, gake Galio mede nu eme kura o. Priskila, Aquila kple Apolo. Paulo ganɔ dua me ɣeyiɣi aɖewo, eye emegbe la, eklã xɔsetɔwo, eye wòɖo tɔdziʋu hedzo yi Siria nuto me.
ekplɔ Priskila kple Aquila hã ɖe asi. Esi wova ɖo Kenkrea la, Paulo lũ ta kolikoli le adzɔgbeɖeɖe si wòwɔ do ŋgɔe le Yudatɔwo ƒe kɔnunu la ta. Esi wova ɖo Efeso la, Paulo gblẽ Aquila kple Priskila ɖe tɔdziʋu la me, eye wòyi ɖe dua me be yeadzro nya me kple Yudatɔ siwo le afi ma la le woƒe ƒuƒoƒe. Wobia tso esi be wòanɔ anyi vie, gake egbe. Ke esi wòle dzodzom le wo gbɔ la, edo ŋugbe na wo be ne Mawu lɔ̃ la, matrɔ ava. Esia megbe la, eɖo tɔdziʋu tso Efeso. Esi wòɖo Kaesarea la, eɖado gbe na hame la, eye wòyi Antioxia. Paulo nɔ Antioxia vie. Emegbe edze mɔ tso teƒe yi teƒe le Galatia kple Frigia nutowo me le ŋusẽ dom nusrɔ̃lawo katã. Apolo va Efeso kple Korinto. Eva eme be Yudatɔ aɖe si ŋkɔe nye Apolo, ame si tso Alexandria la va Efeso. Ame sia nye agbalẽnyala gã aɖe si bi ɖe ŋɔŋlɔ kɔkɔe la me. Wofia nue tso Aƒetɔ la ƒe mɔ ŋuti. Egblɔa nya dzideƒotɔe, eye wòfia nu tso Yesu ŋuti pɛpɛpɛ, togbɔ be Yohanes ƒe mawutsideta ko wònya hã. Edze nufiafia gɔme le ƒuƒoƒe la dzideƒotɔe. Esi Aquila kple Priskila se eƒe nyawo la, wokpee yi woƒe aƒe me heɖe Mawu ƒe nyawo me nɛ tsitotsito wu esi wònya tsã. Apolo di vevie be yeayi Akaya nuto me, ale xɔsetɔ siwo le Antioxia la do ŋusẽe be wòayi. Woŋlɔ agbalẽ ɖo ɖe xɔsetɔ siwo le afi ma la be ne Apolo va la, woaxɔe. Esi wòva ɖo Akaya nuto me la, egblɔ mawunya kple ŋusẽ, eye wòdo ŋusẽ hame siwo nɔ afi ma le amenuveve me. Edzro nya me kple Yudatɔwo le dutoƒo, eye wòɖi ɖase be mawunya ɖee fia kɔtɛe be Yesue nye Kristo la vavã.